Ade ha pini kadokave ta mane pini a-video abang ke mane hedi kahelo de pini biri ajo kapangthai pi ade pini a-video abang he. Biri ajo kapangthai pu la pini ma chek ko, chek arong la chek kove lahai pini kapangthai pu de don marli atum. Kahelo konat neli a-vlog pini lason le pini nanglitum aphan nangpaklang ini pini neli kebun, nanglitum aphan nangpaklang pon ma la biri ajo si kapangthai pon de jo anapak ta jo re, anapak ta buklu pi kan ta, buklu pi pon nangli don atum ta re wala ta. Non abang ke pilo ma, pilo non abang ke chek arong si first abang ke chek arong si sapharam ko achek arong ta jo chu, achek arong ta jo. Achek arong paklang de. Hu lahai lo don, jo hu lahai lo don atum achek ta. Hai kono. Mane, pilo ma ha. Chek ta sapha phe ta di. Chek ta sapha phe pulote hedi. Ino mati di. Anon abang ke sapha di damji aphan vanglo jo. Ako aphi chirui thuchet pat pangthai nangpo pare la, lason ladak pen pangthai nangpo anke lapu chor nangpo. Jongsi hedi chorlep le pulote hedi don marli atum mo kechor, mo kethu hedi ekdom atak sudo ilpo. Anke kechor lote nang bomana ardak dun plep plep dere ti le don marli atum lasi. Lasi lason arloso pini chorlap ni. Lahai chorlap le, lahai chorlap le pulote hedi hinu. Athe mo ve, atak sudo irpo anpar ke chorno dakpo. Lasi chorlep ni. Jongsi chorlep lo pulote hedi apum ta the chet chet po. Jongsi chorlep le, jongsi chorlep le lapu pangthai the pulote anke lason lo hinu dakpo. Athe chek ta sapha phe te hinu mati di athe lake kenam ta ador sopik ipum si phokep throkep chonam dam ning don marli atum. Ipum pen phokep throkep pulote la emethang abiri longche ulo pulote phokep throkep atangka ta emethang hor ok ini ili pima choi piris tame chenam longpo mati la ipum along pen phokep pulote pum kep ason ke pharo pho anke la pharo pho poisa ke anke koson lo anke choi pak bak ke longji lason lo ti don marli atum lasi. Emethang jongsi selet le dai pulote tangka ta dak masi dopo bang long. Bang aphan pijok plot po la phokep atangka, pharo pho atangka ta bang aphan pijok plot po lasi. Lasi neli ta la biri jo chepangthai lo lahai achek mo thelo pulote chojor longpo anke pima chojor lote pima namji ason anke nam longpo pulote don marli atum lasi. Nanglitum jongsi kanghon do pulote neli video aphan, pino ma. Nanglitum jongsi neliphan kanghon do pulote la neli video aphan, son subscribe pi-ik dun tame la, jongsi heno pulote he comments along nangpachini iknon neli mo. Next pen abang ke chepilo ma kaprek kaprek asai tame klem thubom pe he la, lason biri ajo kapangthai ke heno pusitame pusita hedi mo comments along nangpidun non jongsi mesen pulote hedi like ta nangpidun iknon, subscribe iknon la neli video along ta neli ke lason lo arje pensi mane kam keklem amonit penak mati don marli atum lasi neli ke lapulo kaita bang bang sara kahelo lason ke paklang non thekthelo kaita lapulo hem along la biri ajo lapu anchotlo don marli atum ne kam abang ke. Non abang ta along pare mo next tame kethu joi chet chet po don atum. Nanglitum ta jongsi lason kethu joi kening pute hedi kaita sapha bel ni. Sapha phe pute hedi don marli atum mo ke kethu ho de. Pilo ma heno dakpo. Jo lahai lo abang ke kasapha tang lok long ke sapha tang long ke pum pum do vet vet long ke mo kethu tame joi chet po don marli atum de. Non abang ke pilo ma achek ta sapha tang long ke non abang hem dampo pulo. Lasi de don marli atum mo do methame mo next video le chetong thana ho de ho kardom ke. Do beta.